Oh. Acá ni muévete, güey. Colazo, no. Col, yes. Yo no traigo ni equipo. Yo traigo ni equipo. Se van a ir a poner todos los partidos. Ah, come on, Arcani. That was yours. Nine.
Por eso me vine aquí. Ay, Arcani, ay, Arcani. Sin falta, Julián. ¡Acarrea, Jimmy! ¡Llévala! Golazo. Sí. Oh shit, I thought I paused it. Como cuando fui a Temécula. Come on, Josecito. Don't be scared. Bring it, Michael. Bring it. All the way, Michael. All the way. ¿Qué pasó, Diego? Don't play back either. Don't play back. Come on, go strong, Jose. Go strong. Go out. Okay. Try it. Let it go. Jose, come on. Golazo. Oh! Come on, fast up. Come on, Jose, give up. Come on, Alcani. Good job, Angel. Goalie. Back to the goalie. Bring it. ¡Ábrete, Julián! Jason, acércate. Atrás de él, Julián, atrás. Ahí está Jason, look. Oh. Kick it out. Jason. Come on, you guys are scared. Good job. Take it, Michael. Take it all the way. Take it. Come on. You got Arcani. Pégale. A tu zurda, antes. Perfect. Golazo. Yeah. Ah, ¿no se metió? Y creo que no lo grabé muy bien. Estaba así apenas. Y ese también, no manches. Tiene como 15 años. El que está ahí.
Sammy! Push yourself! Buen pase. Dale, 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 dale. Dude, Akani, why you stop running? Take it, all that side, all that, all that. Y ahí ábrete. ¡Vamos, José! Le perdimos, hubieran cambiado, ¿no? Sí. Más fuerte, señor. Defensa, Michael, saquen la defensa. ¡Párala, párala, párala! José, más abierto. Shoot it, shoot it. Como está lloviendo, el arbitraje es doble. Porque no se juega en lluvia casi. That's how I want to see you play. Hustle, hustle, even if you feel tired. Hustle. You and Alex made a good link on his goal. That shit was nice. Está bien porque